Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw January pa 28 nyi, shiˉ peuˬ shehˍ nyi, laˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ ehˉ 7. Hk'e te leh, nawˬ lehˬ awˬ ceˬ maˇ k'awꞈ hpehꞈ, nawˬ lehˬ awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yaˇ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ pa taw awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shinˉ caˇ keunˍ ve chaw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ pa awˬ e awˬ paˇ awˬ maˇ chehˇ, vuiˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ leh, maˇ maw teˇ pawˆ ca nyi la ve, maw maw teˇ pawˆ awˬ pa awˬ e htaꞈ caˍ piˇ ve, ga piˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ, awˬ pa awˬ e ve juˇ fuiˍ taˍ. Awˬ pa awˬ e paˇ awˬ chehˇ leh, awˬ pa awˬ e awˬ ceˬ te leh, awˬ pa awˬ e awˬ g'aˇ peun kuiˬ hpehꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve. K'o, chi hk'e le ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le. Chi hk'e le ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ awˬ pa awˬ e geh awˬ shinˉ g'a keunˍ ve hehˉ le. Teˇ pawˆ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ geh lo awˬ hpawˇ maˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Michael leh David tehꞈ meh ve yoˬ. Michael awˬ hk'aˇ lehˬ, awˬ e geh maˇ chehˇ. Oˇ, Chicago venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, kanˉ daꞈ ve htaꞈ g'a ve pa taw, teˇ ha pa le le awˬ e yehˇ tuˬ awˬ pon dollar 2000 2000 feu piˇ leh, awˬ e htaꞈ ga piˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ nyi paˍ David k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi awˬ e awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ ceˬ te ve yoˬ. Maw la ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, awˬ e suh-oˬ k'o hk'oˆ kaˇ leh, Michael chi kaꞈ Chicago venˇ lonˉ te leh awˬ kiˇ k'ehˆ te leh yawˇ awˬ e tuˬ kuiˬ lo laˬ ve yoˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ uiˍ ve, ngaˬ lehˬ ngaˬ e htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ ha pa le le feu caˍ piˇ chehˇ pa taw, ngaˬ lehˬ awˬ bon shiˍ puiˉ jaˇ ve chaw, awˬ e chaw mawˇ htaꞈ hk'a leh taˍ uiˍ yawˇ ya leh ga piˇ g'a ve chaw leh, yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ uiˍ leh yawˇ hk'aw yawˇ nyi ma sha chehˇ ve, awˬ e htaꞈ tuˍ piˇ ve kanˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ yehˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ nyi paˍ nyi a leh, Oˇ, chi hpaˇ chi ngaˬ aꞈ kehˉ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ i a ve kaꞈ, ngaˬ aꞈ kehˉ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ mawˇ ve hk'e le awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ peu daꞈ jaˇ-oˬ law tehꞈ dawˇ ve. Teˇ pawˆ neˇ maˇ cawˬ ve pa taw, yehˬ chi awˬ hk'aw leh hawˇ a leh neˇ maˇ pehˬ yuˬ a. Nawˬ hk'aw leh choˬ kaˬ lo chehˇ mawˬ ve leh nawˬ hk'aw leh 60 heuˆ, ngaˬ awˬ viˉ paˍ 40 heuˆ a k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ David chi liꞈ k'oˆ teˇ k'oˆ yuˬ tawˆ la awˬ viˉ paˍ maˍ piˇ ve, Nawˬ g'a nyi k'oˆ ve, liꞈ k'oˆ chi hk'aw lo awˬ lawn hk'a biˇ bvuhꞈ a ve, ponˬ laˬ ve ngaˇ hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh awˬ e naˬ ve, awˬ e nyi ma maˇ biˇ ve g'uˇ ve hk'e le k'ai ve, awˬ e chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve, chi pa taw awˬ e htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon awˬ nyi paˍ David chi engineer hpehꞈ a ve kaꞈ, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh awˬ e awˬ paˇ lo chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ a ve, ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ haˉ kaꞈ hk'a bvuhˆ maˇ g'a zuhꞈ. Ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ e htaꞈ tiˉ haꞈ shaˉ pa taw, yawˇ a heuˆ tuˬ k'oˆ leh ka tiꞈ te ve, yawˇ ve yaˇ miˇ haˉ kaꞈ yawˇ a maˇ heuˆ laˇ leh baˬ laˇ ve, yawˇ ve awˬ e htaꞈ chaw mawˇ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ kuiˬ, chaw mawˇ haꞈ shaˉ kuiˬ lo maˇ peu gaˇ ve pa taw, yawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh, teˇ nyi le awˬ paˇ awˬ ceˬ te piˇ chehˇ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'oˆ ve, awˬ viˉ paˍ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hpu hpeu hpu feu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ tiˉ k'o, ngaˬ a ciˉ g'a zuhꞈ-aw k'oˆ ve naˉ, kanˉ maˇ g'a te-o leh k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ hpu feu laˇ ve 2000 k'oˆ ve chi, neˇ e mvuhˇ shawˉ shehˆ naˍ liꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ aˉ k'aꞈ yiˍ keu a ve aꞈ, maˇ tsuhˇ laˇ g'a k'oˆ ve, nawˬ ve hpu 2000 chi, ngaˬ e neˇ e mvuhˇ shawˉ shehˆ naˍ liꞈ g'a tu leh aˉ k'aꞈ yiˍ keu ve, nuˬ jaˇ ve chi ve aꞈ nawˬ hpu chi maˇ tsuhˇ laˇ g'a k'oˆ ve. Nawˬ ve hpu chi awˬ hk'aw leh neˇ e chi nyi ma shiˍ ce leh g'uˇ shaˉ shaˉ hpehꞈ leh awˬ hk'aw leh, deˇ ve hkanˍ ve hkeu ve tawˇ yaw laiˉ ceuˬ yaw laˇ ve aꞈ, yeunˇ hkanˍ tuˬ te laˇ maˇ g'a k'oˆ ve, nawˬ ve hpu chi awˬ hk'aw leh. Awˬ hk'oˆ kaꞈ neˇ e chi awˬ nyi ma ce leh naˬ ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh nyi ma ce jaˇ leh naˬ ve aꞈ pa taw, yawˇ kawˆ jaˇ leh yawˇ veˆ veˆ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve hpu chi yawˇ htaꞈ k'oˆ tiˍ piˇ maˇ g'a. Awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw k'oˆ tiˍ piˇ ceh tiˉ g'a ve. Ngaˬ awˬ hk'aw leh neˇ e awˬ pon ngaˬ daꞈ jaˇ ve kanˉ g'a ba leh ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve hk'a peuˬ g'a yawˇ a chiˇ aꞈ leh, piˇ poˬ ve yoˬ. Ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ piˇ poˬ. Chi pa taw yehˬ chi hawˇ g'a ve kaꞈ ngaˬ maˇ heuˆ. Nawˬ heuˆ gaˇ k'o hk'a peu-eˬ nawˬ yuˬ k'ai tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ paˍ chi yawˇ hk'aw yawˇ yaꞈ tawˍ la ve, oˇ yawˇ awˬ vuiˇ kuiˬ chehˇ leh hpu ehˉ ceh feu piˇ a leh daꞈ jaˇ-oˬ tehꞈ dawˇ ve, awˬ pa awˬ paˇ awˬ chehˇ leh awˬ e ve tuˬ ve hkanˍ ve, awˬ e ve awˬ ceˬ te ve, hk'aˬ ma g'a awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve, hk'aˬ ma hkeuꞈ ve yawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ngaˬ yaꞈ jaˇ la ve hk'aw yaꞈ tawˍ leh le, Miˬguiˬ chi kaꞈ yawˇ maˇ heuˆ-oˬ. Yawˇ ve awˬ nyi paˍ ve awˬ meh te piˇ-a ve hk'a shuˍ, yawˇ ve awˬ nyi paˍ kaꞈ chehˇ haˍ ve htaꞈ naˬ gu tuˬ awˬ pon leh, g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh chehˇ g'a cawˬ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ baˬ liꞈ k'oˆ hpaw leh baˬ hk'aw lo hpu keu piˇ-a leh yawˇ kaꞈ chi kaꞈ g'uˇ lo k'awꞈ tawˆ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaˇ paˍ chi nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ e awˬ pon juˇ fuiˍ taˍ hpehꞈ taˍ ve a shu teˇ g'aˇ le. Awˬ viˉ paˍ laˇ, awˬ nyi paˍ laˇ, oˇ teˇ vuiˇ lo chehˇ leh caˍ laˇ taw laˇ ve yaˇ paˍ laˇ, maˇ heˆ leh awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ ceˬ te laˇ ve yaˇ laˇ, a shu teˇ g'aˇ le awˬ e ve awˬ shinˉ htaꞈ g'a keunˍ ve, awˬ e ve juˇ fuiˍ taˍ hpehꞈ ve awˬ nyi paˍ Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ lehˬ awˬ ceˬ maˇ k'awꞈ hpehꞈ, nawˬ lehˬ awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yaˇ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ pa taw awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yaˇ ceh tiˉ awˬ pa awˬ e ve awˬ shinˉ htaꞈ g'a caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, awˬ yaˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ ceuˬ le k'oˆ ve awˬ yaˇ caˇ cawˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ shinˉ htaꞈ g'a caˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ cawˇ ve le k'oˆ k'o, teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 11 te leh 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ htaꞈ pa taw shu nawˬ hui htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve, fawˉ mehˍ ve, heˍ leh nawˬ hui awˬ lawn haiˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ nawˬ hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ tawˆ la peuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui htaꞈ htawˇ shu oˇ hk'e te fawˉ mehˍ jaw ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ pa taw g'a hkanˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'a meuꞈ nyi a hiˉ awˬ hk'aw lo k'a nyi k'o ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Htawnˍ, aˬ miˍ aˉ htaw g'a hpuˇ kaꞈ, a shu Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ yeˬ jaˇ k'oˆ ve, htawnˍ hk'aw hpeh keu piˇ ve, aˬ miˍ tuˉ pehˍ piˇ ve, aˉ htaw chaw pehˍ piˇ ve, liˇ leuˬ g'euꞈ chehˇ piˇ ve, to nuˇ to shaˆ cheꞈ caˇ tcuh ve, hk'aˬ hk'e te ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Yonˍ ve, yeˬ taˍ ve, chi teˇ hpaˍ yoˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo awˬ shinˉ g'a caˇ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ shinˉ htaꞈ g'a caˇ tuˬ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 2:10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ co tiꞈ ha tiꞈ shiˍ uˉ tcuhˍ htaꞈ g'a tuˬ ve k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw g'a caˇ ve yoˬ k'oˆ leh pehˆ pehˆ taˇ dawˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon nawˬ hkeuꞈ ve, nawˬ chiˇ aꞈ ve, nawˬ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, chi ve teˇ ceuˬ nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ sheˍ ve ceh ceh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ shinˉ htaꞈ nawˬ hk'a sha sha g'a caˇ tuˬ dawˇ ve laˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve, shaˍshaˍnaˍ kanˉ te ve, G'uiˬsha ve kanˉ te ve k'oˆ ve chi, awˬ htaꞈ hpawˇ nyi a k'o sha jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, a shu yawˇ ve a loˍ g'a baˬ leh g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca leh hk'a peu-eˬ g'a chiˇ aꞈ ve pa taw, oˇ ve chi a htoꞈ ma hpehꞈ le, miˬguiˬ hpawˇ lo cawˬ leh caˉ daꞈ leh g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve naˉ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ k'o saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ k'oˆ ve naˉ, Jason tehꞈ k'oˆ ve yawˇ chi, ceuˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ kaꞈ, Kaˇlaˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chehˇ k'o, saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ leh hpehꞈ sha jaˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ kaꞈ, haˍ ve g'awˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ ca te la ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, David Livingstone k'oˆ ve kaꞈ, Africa mvuhˇmiˬ lo chaw shaˍ caˇ kuiˬ lo k'ai leh hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh oˇ kaˬ lo ca te la ve. Sharon Morse k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ tanˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te taˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ pon maˇ ca leh a shaꞈ tanˇ leh kanˉ te ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˍ uiˍ laˇ ve g'a tuˬ, oˇ ve chaw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a tuˬ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ na yuˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ shinˉ piˇ tuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ taˍ ve yoˬ. Na yuˬ ve laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2:8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ hk'a gaˬ, awˬ leh hk'a gaˬ na yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ hui ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'o, nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ, hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ, pehˇ g'uiˬ nuˇ cuˇ tawˆ ve mvuhˇmiˬ chi nawˬ hui g'a tuˬ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ na yuˬ k'o, mvuhˇmiˬ chi hk'aw nawˬ hui htaꞈ g'aꞈ tawˆ tuˬ ve nawˬ hui maˇ g'a chehˇ. Hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 18, 19 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ chi maˇ na yuˬ ve pa taw, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ maˇ g'a caˇ. Maˇ na yuˬ ve pa taw, heh puiˉ hk'aw lo awˇ chi hk'awꞈ ceh g'a suh taˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˬ nu yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha geh ve awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha geh ve awˬ shinˉ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ taˍ ve yoˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ma, ka nehˉ 31 leh 32 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Awˬ pa k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hk'a cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ lehˬ nawˬ ve deˇ deˇ yoˬ le. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ viˉ paˍ htaꞈ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ, Nawˬ a pa geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ-a ve, a pa geh cawˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ ve tiˉ yoˬ k'oˆ ve. Tawˇ hkawˇ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha geh chehˇ tuˬ loˍ ve le. Presence of God le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo chehˇ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ chehˇ ve k'o, chaw G'uiˬsha k'oˆ laˇ yaw laˇ maˍ laˇ tcuh laˇ ve kanˉ na yuˬ leh te chehˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve, G'uiˬsha leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ pa awˬ yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hk'e le ve cawˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve, oˇ chi hk'e G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ, G'uiˬsha hkawˇ na leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ leh G'uiˬsha awˬ pa awˬ yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hk'e le te awˬ chawˇ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ shinˉ g'a tuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ shinˉ htaꞈ g'a ve hk'a shuˍ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ ceˬ maˇ heˆ ce, awˬ yaˇ hpehꞈ peuˬ k'oˆ ve. Nawˬ hui awˬ ceˬ maˇ heˆ, nawˬ hui awˬ yaˇ hpehꞈ ce, awˬ yaˇ hpehꞈ k'o awˬ shinˉ g'a ve k'oˆ ve. Ngaˬ hui awˬ shinˉ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve k'o aˬ htoꞈ ma loˍ le, G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo chehˇ leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi hpaˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e le ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ a le. Awˬ pa awˬ e htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh maˇ maw teˇ pawˆ e laˇ, maw maw teˇ pawˆ e laˇ. Maˇ maw teˇ pawˆ k'oˆ ve chaw a ciˉ tcuhˉ a naˉ, neˇ a naˉ. Maw maw teˇ pawˆ e k'oˆ k'o a ciˉ yaˇ jaˇ ve yoˬ. Maˇ maw teˇ pawˆ e, maw maw teˇ pawˆ e, teˇ hk'awꞈ uˉ teˇ pawˆ e, teˇ hk'awꞈ uˉ teˇ pawˆ e kaꞈ maˇ heˆ, awˇ ngaˇ hk'awꞈ htaˇ teˇ pawˆ e chaw mawˇ geh k'ai leh haꞈ shaˉ piˇ ve, awˬ bon te piˇ ve chi hk'e oˇ hk'e te piˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ pa awˬ e ve juˇ fuiˍ taˍ hk'a shuˍ, awˬ pa awˬ e awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ pa awˬ e tawˇ tcuh ceˬ, awˬ pa awˬ e yehˬ k'a awˬ hpu kanˉ te chehˇ ve chaw hpehꞈ ve laˇ. Chi hk'e yuˬ law k'o chi hk'e le ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyiˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ ceuˬ chi le, awˬ pa awˬ e ve awˬ shinˉ htaꞈ g'a keunˍ ve, awˬ paˇ lo juˇ fuiˍ taˍ hk'a shuˍ, awˬ pa awˬ e htaꞈ kaˍ chiˇ piˇ ve ceh tiˉ g'a keunˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh ve awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e ve g'a tuˬ ve le. Maˇ maw teˇ pawˆ e bon ca te ve, maw maw teˇ pawˆ e G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw ca ha lehˬ ve, teˇ hk'awꞈ Christmas teˇ pawˆ e k'awꞈ teꞈ tu la teˇ pawˆ e maˇ k'o teˇ ha pa teˇ pawˆ pawˆ cawˬ caˇ htaiˇ ceh k'ai leh, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ca k'oˆ ve awˬ g'uiˬ yawˬ jaˇ le. Daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ ca heˆ, vuiˇ jaˇ. G'uiˬsha vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh maˇ maw teˇ pawˆ e ca tawˆ maw la ve hk'e ceh hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi teˇ haˉ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ te leh hkeuꞈ ve haꞈ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh hkeuꞈ jaˇ. G'uiˬsha ve kanˉ te ve a shu yawˇ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve yoˬ ve a. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ chehˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ G'uiˬsha ve awˬ shinˉ htaꞈ g'a keunˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh awˬ shinˉ htaꞈ g'a keunˍ ve chaw tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui chi maˇ g'a keunˍ ve chaw hpehꞈ chehˇ k'o, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo chehˇ leh awˬ shinˉ g'a keunˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ ma mvuhˇ hk'a hteˇ ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a nawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ g'a keunˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ leh k'awꞈ maˍ k'awꞈ sheˆ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ kaˇ leh kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ la tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ maˇ g'a yaw yaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ ngaˬ hui kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha sheh k'ai leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ na-e la tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ dawˇ sha gaˇ sha cawˬ la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a piˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw mawˇ geh mawˇ daꞈ ve a shaꞈ geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ. Hkanˍ maˇ g'aˇ law law ve tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ taˇ hkanˍ tcuh laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuiˉ ko nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw lo ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ, haiˬ ve meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˆ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh taˍ uiˍ puiˉ yawˆ yan puiˉ kawˆ puiˉ leh haꞈ daꞈ puiˉ ve pa taw, yehˬ k'a hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la taˍ la ve awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ to te hu g'a ve nyi ma htaꞈ g'uˇ uiˍ maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e maˍ piˇ sheˆ piˇ puiˉ tuˬ ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ chehˇ ve, coˇ caˇ chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ ha k'ai pehˍ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha k'o, awˬ g'aˇ cawˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ leh leuˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ te k'ai kuiˬ hk'aw daꞈ la tuˬ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw leh teˇ geh kanˉ te chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ tuˬ cawˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ sheh ponˬ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ hpoˆ kaꞈ teˇ ceuˬ yaꞈ nyi nawˬ ca lawˬ chehˇ. Yawˇ hpoˆ kaꞈ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ kuˬ chehˇ. Nawˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, Jawˇmawˇ hpoˆ kaꞈ te lo kaꞈ te lo. Ngaˬ hui yawˇ hpoˆ kaꞈ teˇ shehˍ hpaˇ yoˬ, teˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Yawˇ tcuh ve hk'e k'ai leh ca te lo, yawˇ hpoˆ te lo, yawˇ hpoˆ kaꞈ te tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, Jawˇmawˇ hpoˆ nawˬ kaꞈ te lo, yawˇ hpoˆ kaꞈ te tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi yawˇ hpoˆ kaꞈ te lo, kaꞈ te lo. Nawˬ ve jeˬ hk'a peu-eˬ htawˇ Yeˍsuˆ shaiˍ piˇ peuˬ yaˇ. Yawˇ hpoˆ kaꞈ teˇ tuˬ teˇ tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ kuˬ chehˇ. Teˇ pawˆ htaˇ nawˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ hpfuhˇ baˬ peuˬ. Jawˇmawˇ awˬ pon kaꞈ te lo, kaꞈ te lo. Ngaˬ hui yawˇ hpoˆ kaꞈ teˇ shehˍ hpaˇ yoˬ, teˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Yawˇ tcuh ve hk'e k'ai leh ca te lo, yawˇ hpoˆ te lo, yawˇ hpoˆ kaꞈ te tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, Jawˇmawˇ hpoˆ nawˬ kaꞈ te lo, yawˇ hpoˆ kaꞈ te tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi yawˇ hpoˆ kaꞈ te lo, kaꞈ te lo. Jawˇmawˇ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ peuˬ, yawˇ nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ. Yawˇ hpoˆ kaꞈ teˇ tuˬ teˇ tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ kuˬ chehˇ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon teˇ tuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Jawˇmawˇ awˬ pon kaꞈ te lo, kaꞈ te lo. Ngaˬ hui yawˇ hpoˆ kaꞈ teˇ shehˍ hpaˇ yoˬ, teˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Yawˇ tcuh ve hk'e k'ai leh ca te lo, yawˇ hpoˆ te lo, yawˇ hpoˆ kaꞈ te tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, Jawˇmawˇ hpoˆ nawˬ kaꞈ te lo, yawˇ hpoˆ kaꞈ te tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi yawˇ hpoˆ